Ndagira ngo nongere basuze kandi mbifurize ibihe byiza mwebwe mukomeje kutwereka ko mudukurikiye gatanu kuri gatanu muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho. Abari imbere mu gihugu cy'u Rwanda nabibonye ko mwakomeje kubitwereka kandi ndabashimira ko mukomeje gukora subscribe ndetse mugakanda no kunzogera, namwe mudukurikiye muri mu karere k'ibiyaga bigari. Reka ndebe abantu dufite audience nyinshi cyane mu gihugu cya Uganda, bashimira cyane. Namwe dukurikira kandi mu gihugu cy'u Burundi, namwe murakoze cyane. Nawe kandi mudukurikira muri mu gihugu cya Afrika Demokarasi ya Kongo, namwe muri Tanzania naho tubafite audience itari no cyane. Reka rero mbabwire ngo ikaze muri amakuru, ariko reka kandi nshimire abantu mudukurikira mwibereye i Bwotamasimbi cyangwa se hakurya amazi magari ku mugabane w'Uburayi, Ubufaransa, Ububiligi, Ubwongereza, Ubudage, namwe mudukurikira muri Canada ndetse na Leta Zunze za Amerika. Ikaze rero muri amakuru, n'amakuru akomeye cyane kuri General Mubaraka Muganga ni CDS cyangwa se ni umugaba mukuru w'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda. Akaba ari amakuru atugezeho muri aka akanya. Ariko mbere gato yuko twinjira kuri inkuru ya General Mubaraka Muganga, nk'uko musanzwe mubimenyereye cyangwa se nk'uko mwagiye mubinsaba kenshi cyane, reka mbanze mbahe inshamake yari makuru make cyane y'ingenzi kugira ngo tugare kuri General Mubaraka Muganga, amakuru amuvugwaho amagingo yangaya kuri tariki ya 11 z'ukwezi kwa 2026. Mu gihugu cya Tanzania hari inkuru y'akabaro cyane ituruka mu gihugu cya Tanzania. Biravuga yuko abanyatanzania babiri bari guhigishwa uruhindo bakekwaho kuroga intare esheshatu. Inzego zishinzwe kurengera inyamaswa za Tanzania ndetse n'iza Kenya zatangiye gushakisha abanyatanzania babiri bakekwaho kuroga intare esheshatu n'inkongoro zigera kuri 34 basanzwe muri Kenya hafi ya parike ya Amboseli byapfuye. Amakuru dukesha itangazamakuru ryo muri Kenya avuga ko izi ntare ndetse n'inkongoro byapfuye tariki ya 7 Mutarama 2026 nyuma yo kurya inka bikekwa ko yari yasizwe uburozi. Iki gikorwa cyabereye mu gace ka Kitenden muri Kenya gihangayikishije abaharanira kurengera inyamaswa. Bavuga ko ari kimwe mu byago bikomeye cyane byabaye mu mateka y'inyamaswa z'inkazi muri Amboseli, kandi gishobora kandi kugira ingaruka ku buzima bw'ibinyabuzima n'ubukerarugendo bw'akarere. Inzego zishinzwe kurengera inyamaswa muri Kenya no muri Tanzania zatangije iperereza ry'ubufatanye kugira ngo hamenyekane icyateye iki gikorwa ndetse no gukumira ibyaha nk'ibi muri minsi iri imbere. Amakuru y'iperereza kandi avuga ko abantu babiri bo muri Tanzania bari gukurikiranwa hafi, ariko kugeza ubu nta bantu barafatwa. Abahanga mu kurengera inyamaswa bavuga ko ibikorwa byo kuroga inyamaswa bidahungabanya gusa izihiga ndetse n'izirya inyama n'ibisigazwa, ahubwo bigira ingaruka cyane ku mikorere y'urusobe rw'inyabuzima muri rusange. Si ubwa mbere iki kibazo kandi kigaragara muri Kenya. Mu kwezi kwa Nzeri 2025 intare esheshatu zo mu itsinda rimwe muri Olay Scout Conservancy Masai Mara zigeze kuvurwa nyuma yo gukekwaho kuba zariye uburozi. Amafoto n'amashusho kandi yasakaye ku mbuga nkoranyambaga yerekanye izo ntare zifite intege nke, ariko nyuma zavuwe neza ziza gukira. Kuroga inyamaswa ziri mu byanya bikomeye cyane n'icyaha gikomeye cyane mu mategeko ya Kenya, kuko ugikoze ushobora gucibwa ihazabu ya miliyoni 10 z'amashiringi ya Kenya, guhabwa igifungo kigera ku myaka 20 cyangwa se byose icyarimwe, nk'uko amakuru akomeza kugenda abishimangira. Duce Masisi muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, mabwire ko hari amakuru avuga yuko M23 Wazalendo byongeye gusakirana. Abarwanyi umutwe wa AFC 23 urwanya ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo babyukiye mu mirwano n'abo mu ihuriro rya Wazalendo rirwana ku ruhande rwa leta mu gace ka Masisi. Ikinyamakuru Actualité cyo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo cyatangaje ko imirwano yatangiye saa 12 za mu gitondo kuri iki cyumweru tariki ya 11 Mutarama 2026 mu gace ka Kazinga muri teritwari ya Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru. Abaturage bahaturiye batangaje ko bumvise urusaku rw'imbunda ziremereye cyane zoroheje muri ako gace ubwo Wazalendo yarasaga kuri AFC 23. Bavuze ko Wazalendo iri kugerageza kandi kurwanya AFC 23 itigarurira ibindi bice biri mu maboko yayo na leta, harimo kandi byo muri groupement ya Nyamaboko ya mbere ndetse n'iya kabiri. Ibi bibaye kandi nyuma y'uko mu centre ya Masisi tariki ya 2 Mutarama 2026 ingabo za leta ya Congo FARDC zagabye igitero mu gace gatuwe n'abaturage gihitana abasivili 6, abandi 41 barakomereka. Ni igitero cyamaganywe na AFC 23 ndetse n'ubuyobozi bw'ubutumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo MONUSCO. Kwihuta reka kandi mu makuru mbabwire ko muri Repubulika Demokarasi ya Kongo
nyuma y'uko minisitiri ushinzwe ubuhinzi no kwihaza mu biribwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Muhindo Nzangi Butondo yandagaje bikomeye cyane igisirikare cy'igihugu cyabo n'ubutasi bwacyo, asobanura ko byikanga uruhande bihanganye bitewe n'ibivugirwa ku mbuga nkoranyambaga. Perezida Felix Tshisekedi ndetse na Minisitiri w'Intebe Judith Suminwa basabye ko abayobozi muri icyo gihugu bajya bigengesera mu byo bavuga. Ubwo bari mu nama ya minisitiri ku itariki ya munani Mutarama 2026, Minisitiri w'Intebe Judith Suminwa Turuka yongeye kandi kwibutsa ko hari amabwiriza akakaye cyane ya perezida arebana n'uburyo buboneye bwa guverinoma bwo gutumanaho by'umwihariko ku byo batangaza ku karubanda. Yasabye ko ibitangazwa bikwiye kuba byizewe kandi biri mu mujyo w'ibyo leta ishaka. Yakomeje ashimangira ko amatangazo ya leta adakwiye kandi gukorwa mu buryo butunguranye cyangwa se butagenzuwe neza, cyane cyane iyo bijyanye n'ibibazo by'ingenzi birebana n'igisirikare, umutekano, ubumwe bw'abaturage cyangwa se ububanyi n'amahanga. Judith Suminwa Turuka yagaragaje ko kurenga kuri iri tegeko bidashobora kandi kwihanganirwa. Yakomeje avuga ko amatangazo cyangwa se ibindi byo kuvuga ku ngingo z'ingenzi bigomba kandi kubanza kuganirwaho mu buryo bw'imikorere isanzwe, bikanagenzurwa na Minisitiri ushinzwe itangazamakuru mu bufatanye n'inzego zibishinzwe z'ibiro bya perezida n'ibya Minisitiri w'Intebe, kugira ngo imyanzuro ya leta ibe ihamye kandi hirindwe ibibazo by'umutekano muke bishobora kubaho cyangwa se ibibazo by'imibanire n'ibindi bihugu. Basabye ba minisitiri bose rero kwita ku ishyirwa mu bikorwa ry'iryo tegeko mu buryo bukomeye. Judith Suminwa kandi yongeye kandi kugaragaza ko Perezida Felix Tshisekedi yatanze indi gasopo ku bagize guverinoma badashobora kandi kubahiriza ubwo buryo bw'itumanaho. Biteganyijwe ko kugira ngo umuyobozi runaka azajye agaragara mu itangazamakuru ryaba irya leta cyangwa se irindi, bizaba bijyanye n'inshingano asanzwe akora kandi hagamijwe kugaragaza ishusho nziza y'igihugu. Perezida Felix Tshisekedi yongeye kandi gushyira imbaraga muri ibi nyuma y'amagambo Minisitiri Muhindo Nzangi Butondo aheruka kuvuga kuri FARDC. Mu kiganiro Minisitiri Muhindo yagiriye kuri YouTube channel ya Bosolo na Politike tariki ya 5 Mutarama 2026, yagaragaje ko mu ntambara leta ya RDC itsindwa harimo n'isakazamakuru, kuko nka mbere y'uko ihuriro rya FC23 rifata umujyi wa Uvira ingabo z'igihugu cyabo zari zahunze. Yagize ati ntanze urugero ku ifatwa rya Uvira, batangaje ifatwa rya Uvira ariko mu 23 yari kiri za Ruvungi, bakoze tweet bose bumva ko Uvira yafashwe bava muri Uvira mu gihe umwanzi yari akiri muri metero nka 30, nk'uko uyu Minisitiri Muhindo Nzangi Butondo yakomeje kugenda abigaruka. N'umwe mu bayobozi bakomeye cyane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ikaze rero muri amakuru yacu kuri Gen Mubaraka Muganga, umugaba mukuru w'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda. Uyu mugabo yaje kuvuga amagambo akomeye cyane, yitwa Afande General Mubaraka Muganga, akaba asanga Rayon Sport yari guhabwa amakarita agera kuri 2 atukura. Umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda akaba n'umuyobozi w'icyubahiro wa PRFC General Mubaraka Muganga yagaragaje ko abasifuzi basifuye umukino wayihuje na Rayon Sport bimanye amakarita 2 atukura. Ibi yabivugiye mu kiganiro yagiranye n'abakinnyi nyuma y'umukino banyagiyemo Rayon Sport ibitego 4-1 wabaye ku wa gatandatu tariki ya 10 Mutarama 2026. General Mubaraka Muganga yabanje kandi gushima abakinnyi kuko bakoze akazi gakomeye kandi bagatsinda ibitego byinshi, dore ko ari byo yari yarabasabye ubwo yabakiraga ngo basangire imbera z'umwaka. Ku birebana n'imisifirire yavuze ko ari ikibazo kidahabwa agaciro iyo batsinze ibitego byinshi, ariko nanone hari amakosa yabayemo atakwirengagizwa ku ruhande rw'abasifuzi. Ati umwanya munini cyane w'inama nzajya nyuharira abakinnyi ba APR kugira ngo batsinde knockout. Ati bazajya kandi baba batsinze abo bose bifuzaga ko umukino urangira ukundi. Naho ati byabaye abantu bose harimo n'abayobozi ba Ferwafa ati bari bahari. Ati mu batubarize ibyiriya penalty n'amakarita atukura 2 bitatanzwe, ndetse umwe muri mu bari kwihabwa biza kurangira ari we utsinze igitego kimwe. Ati rukumbi bamukeba batanye. Muri ayo makarita atukura harimo yashoraga kandi guhabwa Ndikumana Asman munota 39, ariko umusifuzi Nsabimana Sarate arabyirengagiza. Umukino urakomeza. Uyu niwe watsinze igitego cya Rayon Sport. Ikipe y'ingabo z'igihugu yegukanye igikombe cya Ferwafa Super Coupe itsinze ibitego 4-1 byinjijwe na William Togi, Ronald Sekiganda, Dauda Yusuf ndetse na Mamadou Si. Akaba rero ngaye makuru twatubafitiye kuri General Mubaraka Muganga. Hanyuma yani makuru babwire ko andi makuru akomeza kugenda avugwa
ni uko perezida Yoweri Kaguta Museveni w'igihugu cya Uganda yashimye perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump kuri politiki yo gukomanyiriza ibihugu birimo ibya Afurika, kurwanya abimukira ndetse no guhagarika inkunga. Avuga ko bikwiye kuba isomo rikomeye cyane ku banyafurika bakishingikiriza ku bufasha bw'amahanga. Ibyo perezida Yoweri Kaguta Museveni yabivugiye mu kiganiro cyatambutse kuri televiziyo ya Uganda. Yagaragaje ko politiki ya perezida Trump ikakaye cyane ku mibanire n'ibindi bihugu kandi ishyira imbere inyungu za Amerika, ikwiye kubera isomo ibihugu bya Afurika ryo kwiyubakira ubushobozi bwayo mu bukungu ndetse no mu miyoborere. Yagize ati nkunda cyane perezida Donald Trump, avuga ko adashaka ko abantu bajya muri Amerika. Ndamushimira cyane rwose, ati uburyo anyirukanira abantu batagira iyo bajya. Ariko se ubundi barajya muri Amerika gukora iki? Mwagumye hano muri Uganda. Ndamukunda cyane kuko ibyo byigisha ko tugomba kandi kubaka ubushobozi bwacu muri Uganda n'ahandi muri Afurika. Perezida Yoweri Kaguta Museveni yavuze ibyo mu gihe perezida Trump akomeje kandi gufata ibyemezo bikakaye mu by'ububanyi n'amahanga, birimo guhagarika inkunga zimwe zagenerwaga ibihugu birimo ibya Afurika. Perezida Trump kandi aherutse kugaragaza urutonde rw'ibihugu bigera kuri 39 birimo na Uganda, aho abaturage babyo bazajya kandi basabwa gutanga ingwate ibihumbi 15 by'amadolari y'Amerika kugira ngo bahabwe visa y'Amerika. Museveni yongere kandi ku bandi bayobozi n'abanyapolitiki muri Afurika bakomeje kugaragaza ko kwishingikiriza ku mfashanyo z'amahanga bigira uruhare mu guca intege imiyoborere myiza no kubazwa inshingano kw'abayobozi bayo kandi bikadindiza iterambere ry'ubukungu. Umudepite wo muri Kenya witwa Caleb Amisi nawe aherutse kandi kugira ati Afurika igomba kwitandukanya n'umuco wo gusabiriza inkunga, ikwiye nayo kandi gutangira kuganira n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga mu buryo bwo kubahana nk'impande zombi aho kugenda isabiriza, nk'uko uyu mudepite wo mu gihugu cya Kenya akomeje kugenda bigarukaho. Andi makuru akomeza kugenda avugwa, reka mbabwire ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasabye abaturage bafite ubwenegihugu bwayo kuva muri Venezuela ndetse no kwigengesera mu gihe bakora ingendo mu mihanda. Ibi byatangajwe nyuma y'uko ari amakuru yatangajwe ko hari umutwe w'abantu bitwaje intwaro ukomeje guhigisha uruhindu abantu bafite ubwenegihugu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se abawushyigikiye. Nyuma y'icyumweru kimwe gusa Amerika itaye muri yombi perezida wa Venezuela Nicolas Maduro imushinja ibyaha bitandukanye birimo n'ubucuruzi bw'ibiyobyabwenge. Kuwa gatandatu tariki ya 10 Mutarama 2026 hasohotse amakuru arebana n'umutekano agaragaza ko hari itsinda ry'abantu bitwaje intwaro bashyigikiye ubutegetsi bwa Venezuela bazwi nka Colectivos bashyize za bariyeri ku mihanda aho bagenzura buri modoka bareba niba irimo umunyamerika cyangwa se ushyigikiye Amerika. Amakuru yerekana ko abari gusangwa ari abanyamerika cyangwa se bashyigikiye icyo gihugu bari gufungwa, gushimutwa, gutotezwa, gukubitwa n'ibindi bikorwa bibi. Mu itangazo yashyize hanze, Amerika yasabye abaturage bayo kuba maso mu gihe bagenda mu mihanda ndetse basaba kandi gukora ibishoboka byose bakava muri Venezuela mu gihe ingendo mpuzamahanga zongeye gusubukurwa nk'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeza kubishiye. Baza kurasa hariya za Kamanyora kubera ko iyo ni imirwano M23 yatsindagamo mu buryo bubabaje cyane kandi buteye kimwaro ingabo z'u Burundi. Hanyuma ingabo z'u Burundi rero muri cya kimwaro cyose baza gufata imbunda baza kurasa za Kamanyora, hanyuma ibisasu bimwe biza kugwa ku butaka bw'u Rwanda hariya za Bugarama. Ariko kandi ibyo byatumye hari abakongomani benshi cyane bahundira ku butaka bw'u Rwanda hariya za Rusizi bashyirwa mu nkambi ya Nyarushishi. Hanyuma mu minsi mike kandi ishize, mbere gato yuko dusoza umwaka 2025, uwitwa Neva cyangwa se Perezida Evariste Ndayishimiye, perezida w'igihugu cy'u Burundi, yasohoye amakuru akomeye cyane ubwo yagezaga ijambo ku baturage be mbere y'uko umwaka ushyirwaho akadomo. Yavuze ko hari umubanyi mubi, ati uherereye mu majyaruguru y'igihugu cyacu ugatunga agatoki igihugu cy'u Rwanda, ati ariko kandi ndagira ngo mumenyeshe ko u Burundi ari igihugu kitavogerwa. Icyo gihe yavugaga igihugu cy'u Rwanda. U Rwanda ni kenshi rwagaragaje ko rudashishikajwe no kuba rwahungabanya umutekano w'igihugu cy'u Burundi, ndetse no Burundi bwagiye bugafunga imipaka yarwo n'igihugu cy'u Rwanda. Bavugaga yuko icyatuma iyo mipaka ifungurwa ari uko u Rwanda rwakohereza mu gihugu cy'u Burundi abagerageje gukora kudeta ku butegetsi bwa Petero Nkurunziza icyo gihe ari muri 2015.
u Rwanda rwarabihakanye ruvuga yuko abo bantu bari mu Rwanda bamwe na bamwe kubera yuko bagomba kurengerwa n'amategeko y'impunzi bari mu gihugu cy'u Rwanda nk'impunzi. Ati ntibishoboka rero, byavugwaga ko witwa General Godfrey Niyombare wari ku ruhembe rw'abashaka gukora kudeta mu gihugu cy'u Burundi nawe yaba acumbikiwe ku butaka bw'u Rwanda. Nibirega ariko u Rwanda nk'uko nakomeje kugenda mbivuga rwagiye ruhakana. Nyuma y'aya makuru yose abantu bibazaga batese ku mupaka w'u Rwanda n'igihugu cy'u Burundi ibintu byifashe gute. Hari amakuru yigeze kubagezaho no mugibuka neza mu minsi yatambutse yavugaga yuko ubwoba ari bwose cyane cyane ku ruhande rw'igihugu cy'u Burundi, abaturage baturiye umupaka hariya za Nemba, za Bugesera n'ahandi hose hatandukanye, abaturage bakomeje kugira ubwoba bwinshi cyane, ndetse ngo banategujwe ko bagomba kuryamira amajanja ngo nk'uko n'ingabo z'igihugu cy'uburundi ziryamiye amajanja. Aya makuru ni amakuru akomeye cyane mbazane kuri mugoroba, gusa mbere gato yuko ndaza kwinjiramo neza nyirizina reka mbanze mbahe inshamake y'andi makuru y'ingenzi agezweho muri aka kanya. Twihuse, murabizi ko mu gihugu cya Uganda hari amatora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe ku itariki ya 15 birumvikana ko ni vuba aha ngaha. Aya matora rero yo muri Uganda hagati ya Perezida Yoweri Kaguta Museveni ndetse na Bobi Wine, ivyo ukeneye kuba wamenya kugeza amagingo ngaya, biteganyijwe ko abanya-Uganda baja mu matora y'umukuru w'igihugu mu ndwi iza, aho vyitezwe ko bazohitamwo rero hagati y'umukuru w'igihugu amaze hafi imyaka 40 ku butegetsi niwe yamamariza guhindura ibintu, ikiyumviro camamaye cyane mu bice bimwe na bimwe by'igihugu. Aya matora kandi ateganyijwe kuwa 4 igenekerezo rya 15/2026, aho ibibanza vy'amatora bizotegerezwa kandi kuvugururwa isaha imwe yo mu gitondo saa moya, bikugara isaa 11 z'umuhingamo. Nuko isaa 10 z'umuhingamo ni saa 10 zo mu Rwanda, gusa uzoba kandi akiri ku murongo izo saha azokwemererwa gutora nk'uko amakuru abivuga. Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda ubu afise imyaka 81, akaba kandi arongoye iki gihugu kuva mu mwaka wa 1986, ariko arondera ikiringo kigira indwi nk'umukuru w'igihugu cya Uganda. Umukeba wiwe mukuru, umunyamuziki wo mu mudiho wa pop, yabaye umunyepolitike Bobi Wine w'imyaka 43, yemerera abanyagihugu impinduka mu ntwaro ndetse no mu bisata byinshi cyane by'igihugu cya Uganda. Imyamamazo yaranzwe no kuburabuza ibikorwa by'abanyapolitiki batavuganwe n'ubutegetsi uri ku butegetsi, harimwo ndetse no gusanza amakoraniro yabo bikozwe n'igipolisi cya Uganda. Mu gihe ubushomeri buri ku rugero rwo hejuru mu gihugu cya Uganda, aho benshi ari urwaruka ruri munsi y'imyaka 30, ikibazo c'ubutunzi carahagazweho cyane muri iyo myamamazo. Imiliyoni 21,600 y'abanyagihugu bariyandikishije kugira ngo bazotore mu matora atatu. Umukuru w'igihugu bazotora kandi umwe mu banyapolitiki 8 bariko bariyamamariza iki kibanza. Abashinga amateka umuce wa mbere, abashinga amateka 353 nibo bitezwe gutorwa. Abashinga amateka kandi umuce wa kabiri, abagore 146 baserukira uturere ndetse umwe mu karere ka Kweme ndetse nibo kandi bazotorwa. Ninde rero ashobora kuzoba umukuru w'igihugu mu gihugu cya Uganda? Museveni na Bobi Wine nibo rero bari imbere muri abanyapolitiki 8, abagabo gusa bariko bandi barahiganira ikibanza c'umukuru w'igihugu muri Uganda. Ubu n'ubwa kabiri bahuriye kandi mu matora, aho Perezida Yoweri Kaguta Museveni yatsinze ayo 2021, yavuzwe ko yabayemo ubusumwa ndetse n'amanyanga hamwe no guhiga bongo abatavuga rumwe n'ubutegetsi, akaba kandi yatsinze ku kigero cya 58%. Bobi Wine nawe wagize amajwi cyangwa se waronse amajwi agera kuri 35%. Ni ukuvuga ngo uyu Yoweri Kaguta Museveni w'umugambwe National Resistance Movement NRM niwe uhabwa amahirwe yo kuzotsindira ikibanza c'umukuru w'igihugu muri iki gihugu cya Uganda. Mu makuru akomeje kugenda avugwa, bisa nk'aho ari intambara gatatu y'isi, ndetse iyi myitozo ikomeye cyane y'amato biravuga yuko ingabo z'ibihugu bigize umuryango wa BRICS kuri wa 10/25 zatanga imyitozo ya gisirikare ikaze mu mazi y'Afrika y'Epfo. Imyitozo yitabiriwe n'ibihugu byari bisanzwe muri BRICS birimo Afurika y'Epfo, Ubushinwa, Uburusiya n'ibindi 6 byiyongereye muri uyu muryango birimo Iran. Ibaye mu gihe kandi umwuka mubi ukomeje gututumba hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na bimwe mu bihugu bigize uyu muryango nk'Uburusiya, Iran n'Ubushinwa. Ku Burusiya uyu mwuka mubi watutumbye ubwo ingabo za Amerika zafataga ubwato bunini butwara ibikomoka kuri petrol bwari butwawe n'Abarusiya buzwi nka Bella-1, zisobanura ko ari ubwa leta ya Venezuela. Mu ntangiriro z'umwaka ushize, Perezida wa Amerika Donald Trump yatangaje ko BRICS ari umuryango w'ibihugu bifite politiki yo kurwanya igihugu cye, abiteguza ko azongera umusaruro ku bicuruzwa biturukamo umusoro. Umuvugizi w'ingabo za BRICS ziri muri iyi myitozo yitwa Lieutenant Colonel Paul
Matebula yatangaje ko ntaho ibi bikorwa bihuriye na gahunda yo kurwanya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi ko atari ibya politike kugeza amagingo angaya. Gusa abakurikirana politike bimaze iminsi biba ku ruhando mpuzamahanga bagaragaza ko byaba biri kwitegura kugira ngo birebe imbaraga bifite mu gihe habaho guterwa nabyo bikaba byakwitabara. Duce mu gihugu cya Iran haraturuka amakuru ababaje cyane, abantu 65 bapfiriye mu myigaragambyo, abarenga 2300 kandi barafungwa. Imirimbanyi z'uburenganzira bw'ikiremwamuntu zatangaje ko imyigaragambyo imaze ibyumweru bibiri ibera muri Iran yapfiriyemo abantu 65, abarenga 2300 batabwa muri yombi. Mu bapfuye barimo 50 kandi bigaragambyaga 14 bashinzwe umutekano n'umusivili umwe bivuga ko yakoreraga leta. Imyigaragambyo yatangiye tariki 28 Ukuboza 2025, abaturage basobanura ko bababajwe n'uburyo ibicuruzwa bikomeje guhenda mu gihugu cyabo, ubushomeri n'ibindi bibazo bicyugarije. Imyigaragambyo yatangiriye mu murwa mukuru Tehran, imaze gukwirakwira mu mijyi igera ku 100 yo mu ntara 31 zose zigize iki gihugu nk'uko umuryango Iran Human Rights ubyemeza. Byitezweho ku itariki ya 11 Mutarama imyigaragambyo ifata intera ndende, hafashwe icyemezo cyo gufunga amashuri mu rwego rwo kubungabunga umutekano w'abanyeshuri. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Marco Rubio yatangaje ko igihugu cye gishyigikiye abigaragambya kandi ko leta ya Iran nibibasira kizajya gutabara gikoresheje imbaraga z'igisirikare. Polisi ya Iran yatangaje ko mu bigaragambya harimo imitwe y'iterabwoba, abacanshuro n'abandi bafite intwaro bashaka kwica abantu, ibamenyesha ko itazabihanganira. Umushinjacyaha mukuru wa Iran yitwa Mohamed Moaved Azadi yatangaje ko abigaragambya kandi bagakora ibyaha bazakurikiranwa n'ubutabera kandi ko bazahanwa nta mbabazi. Azadi yerukaga kandi gutangaza ko abigaragambya bangiza umutungo w'igihugu bazakurikiranwaho icyaha cyo gushoza intambara ku Mana, yahanishwa igihano cy'urupfu nk'uko yagiye abigaragaza. Ikaze rero, reka duce mu gihugu cy'u Burundi mbabwire amakuru akomeje kugenda ahavugwa mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru avugwa ku gihugu cy'u Burundi mbabwire ko icyoba mu Barundi baturiye umupaka w'u Rwanda kubera abasirikare benshi cyane ba FDNB bahoherejwe. Guhera tariki ya 7 Ukuboza koherezwa ku bwinshi kw'ingabo z'u Burundi n'ibikoresho bya gisirikare biremereye cyane ku mipaka ya Kibira no hafi y'uruzi rwa Ruhwa byateye impungenge zikomeye cyane abaturage bo mu bice byegereye umupaka bagirwaho ingaruka z'ihohoterwa rishingiye ku ntwaro n'ingamba zibabuza kugenda uko babyifuza. FDNB ni ingabo z'igihugu cy'u Burundi yongereye umubare w'abasirikare ku mupaka uhana imbibi n'u Rwanda nyuma yo gutsindwa na AFC M23 ubwo impande zombi zari zihanganiye mu mirwano yabereye mu kibaya cya Ruzizi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Muri aka gace abasirikare b'u Burundi bari